IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti mapaspasangasangan a panagsusubli ti klase dagiti estudyante ket addan dagiti naganak a napangimatang ti gamit para kadagiti anak da. Kuna dagiti nakasarsarita tayo a naganak ket dakelaunay ti tulong dagiti sale kadagiti pagatangan gaputa isupay nga ibayad da para iti sabali a bayadan iti supli dagiti ginatang da school supplies. Was na nakakuha na nalak na ka-sell eh. Even hanto nga ka-sell no gangganing namin palagbabasan. So, naka-sale nga dito naglako data po sir, the sale that you mall, so kalaman kay Depoy. Dakin ba tulong para kadigit adan di costing bundawan? Oo kaya. Nakaganda ako. Ang mga aming wakit na kaya dati kandak na tulong diyan ko yata sir. Imbatadmet iti may sa kadagiti naganak nga iti panawin ti krisis ket dayanay napailang iti kwartada para iti school supplies. Actually sir, may tanay patang iti bonus. May panamnama nga iti sumarsadrong aldaw ket adadon tumanen iti mapangumatang gaputi kinalakan digiti magatang usaren digiti ubing. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.